Siapa yang tahu cemilan yang satu ini, hayo? Ini namanya Delphi Cicok, cemilan bola-bola biskuit renyah dengan rasa vanila yang dilapisi coklat manis di luarnya. Pokoknya enak banget deh. Produk ini merupakan salah satu varian coklat dari Delphi yang sudah ada sejak puluhan tahun lalu loh. Cicok mudah dikenali dengan kemasannya berwarna biru keunguan. Penasaran kan rasanya? Langsung aja di order ya guys. Ke ranjang kuning langsung klik langsung order.